Kay el Dios está ama grande con el mga gente. Y adalele su único Hijo para el que nay cree con él, hende perde el alma, sino tiene vida eterna. Kay Dios no ay manda con su Hijo na mundo para condenar con el mga gente, sino para salvar kanila por medio de su Hijo. Este día si Jesucristo tiene más de 1 billón seguidores. Tiene cuatro buenas noticias acerca del mga principio humilde del fe cristiano. Y mientras tiene otro mga buena noticia que ta habla ko saya pasa na diferente manera. Esta es la historia de suyo, a según con el buen noticia de Lucas. Mi amigo Teófilo, ta escribió contigo acerca del mga cosas ya pasa entre kanaton, para tú ay sabe el verdad que ya pasa. El magadía cuando si Augusto César amó el emperador de Roma, y cuando si Herodes amó el rey de Judea, Dios ya manda con el ángel Gabriel visita con un virgen del ciudad de Nazaret, el nombre si María. María, no tiene miedo, kay Dios a favor contigo. Manpriñada tú, y ay pari con un bata hombre, llama con él Jesús. ¿Qué modo este? Iyo un virgen. El Espíritu Santo ay está contigo, por eso ay llama con el bata, Hijo del más alto Dios. Su reino nunca ay termina. Entonces si María ya anda na un pueblo de Judea para visitar con Elizabeth, su prima quien preñada también. Elizabeth. María. Mi prima. Bien bendecido tú de todo mujer. Y bendecido también el bata na tu vientre. Kaya apenas siya uyo dito saludo. El bata na mi vientre. Y salta de alegría. Mi alma te alaba con el Señor. Y mi espíritu alegre con Dios, mi Salvador. Desde ahora, todo mga gente ay llama conmigo bendecido. Para gente de Nazaret, por el orden de Augusto César, ay tener census del mga gente na territorio de Galilea y Judea. Todo gente necesita registrar na lugar donde sila ya nace. Y si María ya anda na Belén na Judea para registrar junto con José su prometido. Pero no hay más cuarto para kanila na Belén. El único lugar ya encontra sila amo el cuadra. Ahora, tiene mga gente na parte del país, quien ta cuida con él de ila mga carnero por la noche, cuando el ángel de Dios se abuya kanila y el gloria de Dios y alumbra kanila. Este mismo día na pueblo de David, ya nace el Salvador, si Cristo el Señor. El mga pastor ya apura anda mira con el bata nuevo nacido na pasungan. Y sila primero ya predica con el buen noticia acerca del nana un virgen y el nacimiento del Salvador. Después de una semana cuando ya llega el hora para hacer Islam con el bata, ya pone sila con él el nombre Jesús. Si José y María ya le va con él en Jerusalén para presentar con el Señor. Na templo tiene un hombre bien bueno y devoto, con quien el Espíritu Santo ya promete hende ay muri, si hende le mira con Cristo. Su nombre es Simeón. Señor, puede usted mandar conmigo morir en paz, según con el palabra de usted. Ay mi ojo se mira con el Dios de salvación, este bata escogido de Dios. Ojalá y quede a ustedes bendecido. Cuando acaba sila cumplir con el ley de Moisés, ya sale sila na Jerusalén y ya volve na Nazaret. Cuando si Jesús 12 años pa lang, si José y si María ya leva con él na Jerusalén para atender con el celebración de Pascua. Pero cuando ta volve sila, pensaba sila si Jesús ta sigi kanila. Si Jesús ya queda gali. Ya bira sila na ciudad para buscar con él. Aka 3 días, ya encontra sila con él na templo, ta sinta junto con el maga maestro judío. ¿De quién anak este kita ase maga pregunta? Ele de Nazaret. Pensaba kami ya sigile kanamon, pabor perdona su interés. Todo el quien ya uwi con él bien espantao. Hijo, porque tú ya sean kanamon, iyo idito tata bien malingas sa tabuska contigo. ¿Por qué man ustedes está busca conmigo? ¿No sabe ba ustedes que necesita yo hacer el trabajo de mi tata? Iya sigile kanila volver na Nazaret, iya aumenta el de su saber y relación con Dios y con el gente. Después de 15 años del reino de emperador Tiberius, si Poncio Pilato amo el gobernador de Judea, y si Herodes amo el rey de Galilea, si Anas y Caipas el maga mayor sacerdote. El palabra de Dios si anda con Juan a desierto, y andale na Judea para predicar acerca del bautismo arrepentimiento para el perdón del pecado. Deja con el pecado de ustedes y queda bautizado, y Dios ha perdonado a ustedes pecado, como escribido en el libro de profeta Isaías. Tiene quien te grita na desierto, prepara con el camino para del Señor. Hace derecho el camino donde le hay pasar, rellena todo el maga bahura. Hace patak el maga gulut y monte. Hace derecho el maga camino tiku y hace liso el maga camino agujerao. Y todo el mga gente ay mira el salvación del Dios. Cosa kami sí, hace. Cosa kami hace. Como igual na culebra. Cosa usted quiere que hace kami? Ayuda ka namon, enseña ka namon pakilaya bira. ¿Quién tiene dos camisa? Necesita dale con él. ¿Quién? No hay. Y si quien tiene comida, dale na otro. Maestro, kami mga kolektor de impuesto, cosa man kami hace? No colecta más que conviene. Y kami también, cosa kami debe hacer? No por sa sakasen ni con ningunos. No acosa mentaramente, más que con quien. Está contento con el de ustedes sueldo. Habla ka namon, usted ba si Cristo? Yo te bautizo con ustedes con agua, pero tiene quien ahí viene más poderoso que conmigo. Hindi yo merece para desatar el listón de su sandalia. Él ha bautizado con ustedes con el Espíritu Santo y fuego. Tiene el ventilador para separar el palay con el ojote y recoger con el palay para poner a tambobo. Y el Espíritu Santo ya baja con Jesús na forma de un paloma. Y un voz na cielo ya habla, Tú el de mi hijo, con quien te amayo mucho. Cuando si Jesús ya principia con su trabajo, tiene maga 30 años de edad, ya birle sale na Jordan lleno de Espíritu Santo, que le va con él en el desierto, donde ya tenta con él el demonio por 40 días. Todo aquel tiempo no hay gatle come nada. Y el diablo ya habla con él. Si e vos anak del Dios, manda con esa piedra que da pan. Escribido ya, que el gente ende te vivina pan lang sino de cada palabra de Dios. Después, el diablo ya le va con él arriba y a dale mira con él todo el maga reino del mundo. Ay dale con vos todo el poder y todo riqueza. Todo se ya dale conmigo y puede se dale más quien con quien yo ay escogí. Todos te de vos ya, si e vos ay adora conmigo. Escribido que adora usted con el Señor Dios de Dios, y con él lang usted serví. Después el diablo ya le va con él a Jerusalén y ya pone con él en la más alto punta del templo. Si e vos anak del Dios, brinca vos para aquí abajo, que la escritura tabla, Dios ay manda di suyo maga ángel cuida con vos, y tabla, sila ay alza con vos por medio del diila magamano, que ni de vos pies, ay hindi sintiduele. La escritura tabla, no tenta con el Señor Dios de Dios. Y él anda en Nazaret donde le queda grande. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Un sábado, el día de descanso del mga judío, ya entrale na di la iglesia como pirmile taase. Ya dale sila con ele el libro di profeta Isaías. El Espíritu del Dios está aquí conmigo. Él es conmigo para llevar buena noticia na mga pobre. Ya mandale anuncia conmigo kay libre el mga preso y el mga bulak puede mira. Y hace también libre con el mga maltratao. Y anuncia cuando el Señor ay salva con el de su mga gente. Bueno de conversar. Este mga palabra ya cumplí este día, como ya oí ustedes. La escritura, ¿verdad? Si Cristo lang puede cumplir con esa promesa. ¿Qué modo kita sabe? Sin duda hablaste conmigo con el refrán. El doctor ay cura con él mismo. Ay habla ustedes conmigo, hace también ustedes na Dios del lugar, el cosas te hace na Capernaum. Hablé con ustedes. No hay profeta bienvenido na su lugar. Por medio de este mga palabras, Jesús se identifica con él mismo como el Mesías, el consagrado del Dios, quien ay salva con su mga gente. El mga judío no ay acepta con él como el Mesías. Quiere sila buta con él na pader, pero ya pasale entra medio de ila. Iya sige kami na. Ianda na Capernaum, un ciudad de Galilea. El ocupación del gobierno romano claro mas donde, y el mga gente ta esperagayot con el Mesías para libra kanila de tiranya. El paz está contigo. Y usted, Señor. Gana ba conmigo Dios te vinta, Simon? ¿Por qué hindi? Hindi, ile larga, hindi ba? Habla ka namon, habla ka namon. Habla ka namon. Jesus, habla ka namon. Un día tiene dos gente a subir na templo y a rezar. El uno fariseo, el otro colector de impuesto. El fariseo parao lejos y solo y a rezar. Gracias, oh Dios, que hindi canalla, engañador o inmoral como los demás. Gracias que hindi igual con ese colector de impuesto. Taayunayo dos veces el semana. Itadaleo con usted el ikadyes parte de mi entrada. Pero el colector de impuesto parao lejos ni hindi ta alza su cara na cielo, sino ta pega su pecho y habla. Dios tiene lástima conmigo, un pecador. Hable con ustedes, cuando ya volve el colector de impuesto, él ya queda aprobado con Dios, hindi el fariseo. Que el gente quien ta hace alto con él mismo, ay queda menos. Y el quien ta hace menos con él mismo, ay queda alto. Limpua con el vinta para na hondo. Después hacia abajo con el rede para tener buen cuida. Oh maestro, yo trabajo kami entero noche. Y no hay nada. Pero está manda usted. Ay ariyo con el rede. Santiago, Juan. Santiago, Juan, di ba walang binta aquí ay dakanamon? Pronto! No puede kami, kay lleno damon mano. Justo ya. Justo ya. Desaleja conmigo, Señor. Yo un gente pecador. ¿No tiene miedo? Desde ahora tú hay pesca gente. Vene conmigo y oí el de mi maga palabra. Uy conmigo y ahí tiene ustedes vida. Busca con el Señor mientras puede pa encontrar con él. Llama con él mientras cerca pale. Manda con él deja su mal trabajo y el hindi justo con su pensamiento. Y manda con él bira con el Dios. Y el Dios ay tiene compasión con él. Kay él ay perdona gayod. Ay sale ustedes con alegría y man una con ustedes el paz. Ta venele, ele, ta aquí, mira. Jesús, Jesús, te pido que salva usted mi única hija. Señor, tiene lástima. 12 años lang ele, y ta muria. Pabor, pabor, sigue conmigo. Chailo, dispensa conmigo. Jesús. Dios te hija muerto ya, no más disturba con el maestro. No tiene miedo. Tiene lang fe tú ay queda bueno. No llora. Hendele muerto, él está dormilang. Hija, levanta. Dale come con él. Hablé con ustedes. No habla cosa pasa aquí. Después de este, yamirle con Levi sentao na tranca, tadale recibo del aduana. Sigue conmigo. Y si Jesús ya subí na gulod, y está entero noche allá, para rezar con el Dios. A la mañana ya llamale con sus 12 seguidores y nombra kanila apóstoles. Si Simeon, kung ken talamatamen ele Pedro. Y si Andrés, su hermano. Si Santiago. Juan. Felipe. Y Bartolomeo, Mateo, y Tomás, si Santiago, hijo de Alfeo, si Simón el Patriótico, y si Judas, hermano de Santiago, y si Judas Iscariote, quien el traidor. Alegre ustedes mga pobre, kay de ustedes el reino del Dios. Alegre ustedes quien con hambre, kay ustedes queda busog. Alegre quien ta llora, ustedes aire. Alegre ustedes y el gente ta aria insulta con ustedes. Y ta malabla con ustedes por causa con el Hijo del Hombre. Res y ta pasan sina con ustedes y baila de alegría. Kay grande de ustedes premio en el cielo. Ansina di ila tatarabuelo y ase con el maga profeta. 16, 17, 18, 19, 20. Ese lang el que tiene yo. ¿Qué quiere decir ese lang usted tiene? Qué terrible pasa con ustedes mga rico ahora. Ta vivi ustedes sin tormento. No quiere le queda rico, loco seguro sí. Qué terrible ay pasa con usted tare ahora. Kay vela este y llora. Qué terrible ay pasa si todo el gente ta alaba con ustedes. Kaya sinay habla de ustedes mga abuelo con el mga falso profeta. Hablay con quien ta uy conmigo. Ama de ustedes enemigo. Hace bueno quien ta odia con ustedes. Bendicí quien ta maldicí. Y reza quien ta maltrata con ustedes. Si tiene ay palmadia na un carillo, manda también na otro lado. Si tiene ay saca de ustedes kalumbut, dale con él hasta el camisa. Dale quien ta pidi con ustedes. Si tiene ta saca de ustedes cosa, no pidi con aquel ole. Hace con otros cosas ustedes quieren si la hace con ustedes. Si ustedes tama lang, ¿quién tama con ustedes? Porque ustedes reciben bendición. Maskin mga pecador tama, ¿quién tama kanila? Si ustedes hace bueno, ¿quién hace bueno con ustedes? Porque ustedes reciben bendición. Maskin pecador, ta hace se. Porque le tatancha con él. Inmodale conversa con ese. Makadisgustar. Hindi. Ama ko ng mga enemigo. Y hace bueno kanila. Dale presta y no espera nada de pago. Y después tiene ustedes gran premio. Y queda ustedes mga hijo del Dios quien más alto. Que él es bueno con el ingrato y con el malo. Tiene lástima, como el Dios Padre lastimoso. Salva ka namon, Jesus. No husga y ustedes hindi queda husgao. No condena y ustedes hindi queda condenao. Perdona y ustedes queda perdonao. Guía ka namon na deste paso, Señor. Dale, y Dios ay dale con ustedes. Cal cuanto ustedes dale, amo ustedes ay recibí. El gente bulak no puede guiar con el bulak, sino si las dos ay caen a canal. ¿Por qué ustedes ta mira con el pulling del de ustedes hermano en vez na de ustedes mismo ojos? Guía ka namon, Maestro. Necesita kami con usted ahora, Señor. Que alegre el nana Kenya para ir cuida contigo. Que alegre quien ta oír palabra del Dios y ta obedece con ese. Quiero conocer con esta gente. ¿Ta pensa usted él caja el Mesías? Este fariseo ya invita con Jesús para el cena, y si Jesús ya sigue na su casa y asinta para comer. Ven aquí mga bata, ya uwi ka mo conmigo. Anda ya, este sila taga na lang el locuras. Cosa leta hace aquí? No sabio. Salita así. Si esta gente de brasan profeta, conócele si quién esta mujer, tagara con él. Sábele pakilaya este tabibi ng pecado. Conoce con esa mujer, Simón. Tiene cosa habla con usted. Tiene gente a darle prestación con el dos gente. El uno y en debe 500, el otro 50. No hay ni uno dile puede pagar, entonces ya cancelele dile debe. ¿Quién dile ay ama más con él? Siguro, el que ña queda más perdonado. Justo tú. ¿Tamira tú con esta mujer? Nadie tu casa, no hay tu dale agua para mi pies, pero él lava mi pies con lágrimas y limpiale con su pelo. No hay tu saludo conmigo ni un beso. Desde el Egeo no hay le descansa besa mi pies. No hay tu pone aceite na mi cabeza. Ella va siya agua olor na mi pies. Hablé contigo. Su pecado perdonado ya, kaya dale mira grande amor. Pero quien perdonado un poco, tadale mira diutay amor. Perdonado ya de tu mga pecado. De tu fe ya salva contigo, anda en paz. Y anda si Jesús para enseñar el buen noticia del reino de Dios, y el 12 discípulos ya seguí con él, y el maga mujer, quien ya sale curado del mal espíritu. Si María Magdalena, si Juana el mujer de Chuza, quien el mayordomo de rey Herodes, y si Susana. Pero si Herodes, el tarina na Galilea, ya pone con Juan Bautista na preso, kay si Juan ya condena con su casamiento con el mujer de su hermano. Bueno. Mientras talaga kami na tranca dinain, tasali on entero el muerto amol único hijo de on viuda. Si Jesús ya mira con él su corazón ya llena de compasión. Él ya tanchal cajón y habla, hijo, habla yo contigo, levanta. El muerto ya levanta. Ese Jesús ya entrega con él con su nana. Pregunta con él, habla, ¿usted va que él habla si Juan ay bene? ¿O tiene pa otro? Maestro. Maestro. Si Juan Bautista manda pregunta si usted va el quien ay bene o tiene pa ba otro. Bira habla con Juan cosa ustedes se mira y huí. El bulak ya puede mirar. El piang ya puede caminar. Que alegre el gente quien no hay duda conmigo. Pabor alza conmigo. Na mi hombro. ¿Ta puede a tu mira? Ta puede a yo mira con Jesús. Un sembrador yaman sabot similya. Mientras ta se sabot tiene kay na pasada, iya pisa lang mga gente. I magapaharo ya akaba kome kunakel. Tiene ginda na pedragal? Y cuando ya crisi ya manlayong lang kay no hay agua. Tiene akay entre zacate matunuk. Iya krisi junto na zacate. Pero yaman lumos lang. Tiene akay na buen tierra. Ya krisi iprutao entero grano. 100 grano cada uno. Maestro, ¿por qué tú taman cuento de parábola entre maga gente? El saber del secreto del reino de Dios se dale con ustedes. Pero con otros por medio de parábola. Puede sila fija, pero hindi ta mira. Tauwi, pero hindi ta intende. Este quiere decir del parábola. El semilla, amo el palabra de Dios. Magasimilya kay na pasada amo aquellos quien tauwi. Pero el demonio saka con el mensaje na dila corazón para hindi sila cree y queda salvao. Magasimilya kay na pedragal amo aquellos quien tauwi con el mensaje y tarisibi con alegría. Pero no hay sila reyes. Takre lang sila un rato. Y si telegay al tentación, takay sila. El yakay entre sakate matunok amo aquellos quien tauwi. Pero el lingasa, riqueza y alegría ya se lumus kanila. Y di la pruta ni no hay madura. Y el yakay na buen tierra. Amo aquellos quien tauwi con el mensaje itapone na buen corazón. Ita persisti hasta pruta sila. No hay quien ta sindi lámpara itatapa con ese, ni pone abajo del cama, sino ta pone na un lugar, para darle claridad con el magagente si ta entra. El cosa bien escondido ay queda claro, y más que cosa secreto ay puede encontrar, y ay sabe después. Tiene cuidado que modo ta uy, ka el quien tiene ay dale con él más, pero el quien no hay ay quita con él más quien el poco que tiene le. Maestro, Dios te nana y mga hermano talya puera, quiere sila mira con usted. Mi nana y hermano amo quien ta uy palabra de Dios, y ta obedece. Un día, si Jesus ya sige na vinta junto con su mga discípulo, y habla, anda kita na unlaw del mar. Mientras na nabega sila, si Jesus ya durmi. Maestro! Maestro! Jesús! Ay muri kita! El marihada ta entra, iman lumos kita, salva ka naton, Maestro! Salva ya kita! ¿Dónde de ustedes fe? Iya continua sila navega hasta Nagadara, na otro lado del mar de Galilea. Jesús, Hijo del más alto Dios, cosa usted quiere conmigo? Te pidió con usted, no castiga conmigo. Cosa de vos nombre. Mucho. Señor, te pidió, no más, manda ka namon entrar na infierno, na cuerpo del mga puerco. Ah! ¡Oy! ¡Mira! ¡Para! ¡Para! Y el maga demonio ya sale con el gente y ya entra con el maga puerco. ¡Salevas aquí! ¡E vos maikero! ¡De acanamon! ¡Sale este lugar! ¡De acanamon! ¡Salevos aquí! Siguió más que donde usted anda. Manda conmigo, sigue con usted. Volve na casa. Y habla ko sa Diyos yase contigo. Si Jesus isu mga disipulo, yalega na Bethsaida. Pero mga gente ya puede saber, y sigue con él. A la tarde, si Pedro ya habla. Maestro, manda volver con el mga gente para puede sila anda ng mga barrio y alrededor y busca comida y posada. Este lugar bien triste. Ustedes adale kanila kome. Pero chene lang kami 5 bilog de pan y 2 pescao. Bendecido usted, Señor, diamon Dios, Rey del mundo, quien te lleva pan sale na tierra. Un milagro. Hindi makakreer. Kenyo que tabla maga gente. Tiene tabla usted si Juan Bautista. El otro tabla usted si Elías. Los demás tabla uno usted del mga profeta de antes, que ya vivió le. Y tú? ¿Quién man yo tabla tú? Usted el Dios Cristo. No habla con ningunos acerca de este. El Hijo del Hombre necesita sufrir y quedar despreciado. Ay mata con él. Pero ika-3 día, él ay resucita. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. ¿Quién con ustedes ay sige conmigo? Sige con usted, maestro. Pero una, manda conmigo despedir con mi familia. Si quien ay principia ara y después tabira cara, no hay sirve na reino de Dios. Si tiene quien sigue conmigo, debe olvidar su mismo cuerpo. Carga su cruz todo el día y sigue conmigo. Si quien ay salva su mismo vida ay perde con ese. Y si quien ay perde su vida por causa conmigo ay salva con ese. Cosa ganancia del gente si gana el entero mundo y perde su mismo alma. Si quien tiene huya conmigo y con mi enseñanza. El Hijo del Hombre ay tiene huya con él si virale na su gloria. Y el gloria del su tata y del mga ángeles. Seguro con ustedes. Tiene aquí quien hindi muri hasta mira sila el reino del Dios. Y si Jesus yaliba kun Juan, Santiago y Pedro nagulod para resa. Y mientras si Jesús te reza, su hechura ya cambia y su ropa ya queda bien brillante. Un de repente, ya aparece dos hombres, sila si Moisés y Elías, quien ya abuyan na cielo. Ay cumplí usted con el plano de Dios. Tú ay muri na Jerusalem. Mientras tasale sila, si Pedro y habla con Jesús. Maestro, qué bueno taki kami. Ay planta kami tres tolda. Uno de usted. Mientras si Pedro ta conversa, enseguida si abuya el celaje que tapa kanila, y atene sila miedo. Y un voz ya sale na celaje que ta habla. Este el de mío hijo, con quien yo ya escogí. Pone atención con él. Maestro, Maestro, pidió con usted mira con mi anak. Pabor ayuda con él. Kay él único anak mío. Tapidió con Dios de discípulo para aria con el demonio, pero no es si la puede. Que bien falta fe y bien malo maga gente ahora. ¿Hasta cuándo me debe man junto con ustedes? Lleva dos anak aquí. Su cara queda bueno. Que me acá extrañar. Enseña ka namo resa como si Juan enseña con su discípulo. Si Teresa habla. Diamon tata ta está na cielo. Sagrado Dios te nombre. Dios te reino ay vene. Dios te voluntad ay queda hecho na cielo y na tierra. Dale ka namon el pan de cada día. Perdona con el diamon mga pecado. Kay perdona tamen kami con todo el kenya palta ka namon. No deja ka namon kay na tentasyon. Libra ka namon na cosas malo. Pidi, tu ay recibi. Busca, tu ay encontra. Mantuktuk, y el puerta ay abri. Kay todo el quien ta pidi ay recibi. Y el quien ta busca ay encontra. Y el puerta ay abri con el quien ta mantuktuk. Ustedes magatata ay dale ba kuno di ustedes anak? Un culebra si tapi dele pescao? O un alacrán si tapi dele huevos? Maskin malo ustedes, sabe ustedes dale cosas bueno kuno di ustedes maga anak? Mas mejor di aton tata na cielo ken ay dale su Espiritu Santo kuno ken tapidi. Este hablay con ustedes. No manlingasan na vida si cosa ay come. Ni na cuerpo si cosa ay bisti. Ka el vida mas importante ki con el comida, y el cuerpo ki con el ropa. Mira con el magauwak. Hindi sila ta sembra ni cosecha, no ay sila bodega ni tambobo. Pero el Dios tadali kanila come. Hindi ba mas importante ustedes ki con el magapaharo? ¿Quién de ustedes por el lingasa puede aumentar el largor del de ustedes vida? Si no puede ustedes hacer un cosas diutay, ¿por qué man lingasa con los demás? Mira na maga flores, ¿qué modo ta krisi? Hindi sila tatrabahan ni tehe. Pero si Solomon na su gloria no hay queda igual na maga flores. Si el Dios tadale visti con el magasakate aura y a la mañana quemalan con esos. Asegurado dale gadle visti con ustedes. Ay que diutay Dios se fe. Hace grande el diamond fe. Si tiene tu fe diutay como pepita de mostaza puede tu hablar. Con este palo, arranca y sembra contigo mismo na mar y ese ay obedece. El tentación para peca siguraw liga. Terrible pa sa kunele ken ay tenta. Mas bueno pa kunele pone piedra na pescuezo y buta na mar. Que permite kunele manda peca con estos maga jóvenes. Cosa clase el reino del Dios. Ese igual con este. Un gente ta saca pipita de mostaza para sembra na su jardín. Este sembra ay queda un palo. Y magapaharo ay ase pugaran na magarama. No sabe yo ko sa lataman kwento. Porque usted tapume y tatuma junto na mga kolektor y mga pekador. Si un gente bueno gente necesita doctor, sino el quien lang enfermo. No yo vene para llamar maga gente respetable para arrepintir, sino con el pecador. Habla ka namon acerca del reino. No tiene miedo más que un poco lang ustedes. El Padre na cielo y escogí con ustedes para reinar donde le ta reina. Vende todo de ustedes bienes y dale sen na maga pobre. Por el de ustedes riqueza na cielo nunca hay acaba. No hay ladrón quien puede sacar, ni insecto puede destrozar. Kay si onde el riqueza, talla de tu corazón. Señora, libre ito na enfermedad. Mira, mira, curao yale. Ese es un milagro. Vene y mira. Alabanza con el Señor. 18 años. Dios cuida con usted. Tiene 6 días debe trabajar. Vene durante de ese mga día para mandakura. Pero no lang el día de descanso. Mga hipókrito. Si ustedes ta desata mga animal na dilatoril para dali kanila agua na día de descanso. Ahora ta que este anak de Abraham con quien si Satanás se aguanta por 18 años. Hindi ba kung nila puede libra na día de descanso? Buen maestro, cosa gatyo hace para recibir vida eterna? Porque tú llama conmigo bueno. No hay ni uno bueno sino Dios lang. Sabe tú el mandamiento, no comete adulterio, no mata, no roba, no habla embusterías. Honra de tu tatay nana. Desde joven yo he obedeció con este mandamiento. Tiene pa cosa tú debe hacer. Vende tu bienes y dale na mga pobre, y tú ay tener riqueza na cielo. Después vene y sigue conmigo. Pero kami negosyante, bien rico. Qué difícil con el rico entrar al reino del Dios. Qué más difícil con el rico entrar al reino del Dios que con él. Camello ta pasa na agüero del un aguja. ¿Quién hay que dar salvado? Cosa imposible con el gente, posible con el Dios. ¿Dónde gayod esté reino de Dios? El reino del Dios hindi ay venena manera que puede mirar. No hay quien ay habla. Mira, talía o taquía. Kaya el reino del Dios tali con ustedes. El tiempo ay llega cuando ustedes quieren mirar con el Hijo del Hombre. Pero hindi ustedes pueden mirar. Como kirla taade na cielo itase claro na un lao para otro lao, ang sinal Hijo del Hombre ay queda si ay legale. Pero tiene ki ay sufri y queda despreciado con el magahente. Más fácil desaparecer el cielo y tierra que uno del magaley de Dios ay perder valor. Tablay con ustedes, mucho profeta y rey ben quiere mira cosa ustedes ta mira, pero no hay puede. Y uy cosa ustedes ta uy, pero no hay puede. Cosa kami debe hacer? Cosa el Biblia te habla. ¿Pa qué modo ustedes ta entende? Ama con el Dios, con todo el corazón, con todo el alma, con todo el fuerza, con todo el pensamiento. Ama con otro como ta ama de atun cuerpo. Justo, así con ese y tú ay viví. Pero ¿quién el mi vecinos? Hindi aquellos mga soldado. Pakilaya si Cesar. Tiene un gente tabaha na Jerusalem para Jericho. Maga ladrón ya ataca con ele, ya desnuda, supla, ya deja con ele media muerto. Y un padre judío ya pasa na ese camino. Cuando ya mirale con el gente, ya pasale na otro lado. Na mismo camino ya pasa también un levite. Y ya mira con ele, y ya continúa camina. Pero un samaritano quien ya pasa también allá. Cuando ya mirale con el gente, su corazón ya llena de lástima. Ya atakale con el gente, y ya vacía aceite y vino na su herida, y ya pone vendaje. Ya pone con ele encima del animal, y ya lleva y cuida con ele. Después ya dale con el gente encargado, y ya habla. Cuida con ele, y si tiene pagastos, pagalangi con usted si birayo. ¿Quién de esos tres como vecinos de la gente con quien ataca al magaladrón? El que bueno con ele. Tú también hace ansina. Ah! Deja con el magabata atraca conmigo y no sanga kanila. Ka el reino del Dios para di ila. El verdad hablé con ustedes. Si quien no hay confianza con Dios igual como un bata ta confía con su tata y hindi puede entrar en el reino del Dios. Quien ay recibí con el bata na de mío nombre ay recibí conmigo. Y si quien ay recibí conmigo ay recibí con el quien ya envía conmigo. Si quien el más menos con ustedes amo al más grande. Oy, cosa man aquel? Cosa tapasa? Si Jesus de Nazaret tapasa. Ah. Ah. Jesus. Ah. Ah. Jesus. Hijo de David. Tiene lástima conmigo. Cosa puede hacer contigo? Quiero mirar otra vez. Tú ay mira. Tu fe ya cura contigo. Ta mira ya yo. Ta mira ya yo. Ta mira ya yo. Mientras Jesus ta anda para Jerusalem, magahente ta anda con ele de todo lugar. Ta pregunta sila el camino para salvación y enseña kanila más acerca del reino del Dios. Esta gente de verdad son profeta. Mi señor y maestro, salva conmigo. Señor, salva ka namon, salva ka namon. Alabanza al Señor. Dale miral de veras camino, Señor. El magahente a principio acepta con él como Señor y Maestro. Na Jerico tiene un colector de impuesto, él es Zaqueo. Quiere le mira con Jesús. Es el colector de Por eso ya subile arriba del palo. Aba pronto, Zaqueo. Quiero estar na de tu casa este día. ¿Mi casa? ¿Quién quiere quedar en su casa? ¿Qué modo si Zaqueo ya conoce con Jesús? Uy, dale yo el medio de mis bienes con el mga pobre. Y si ya puede yo, engañar más sin con quien, paga yo con él ole 4 veces más. Hindi yo makakre. Un kolektor ay paga su impuesto, imposible. El salvación ya liga aquí na casa. Ka este gente ya sale na línea de Abraham. El hijo del hombre ya viene busca y salva con el maga perdido. Uy. Ay anda kita na Jerusalem. Donde mga profeta ya escribí acerca del Hijo del Hombre ay cumplí. Kunele entrega na mga gentil. Sila ay gangya kunele. Ay si huya iskupi kunele. Kunele ay supla i mata. Pero ika-3 dia, ele ay resusita. Y si Jesus ya decidí na camino para na Jerusalem. Maestro, anda kalya con el Diyos te mga discípulo. Ablay con usted si sila ay kalya. Mismo ang mga piedra ay prinsipya grita. Paz, honor, salud! Si Jesus taligaya para na Jerusalem. Cuando ya mira leste, ele ya puede liura. Si puede lang. Ese día sabe usted el camino de paz, pero usted no hay puede mirar con ese. Legal día cuando el mga enemigo ay encircula con usted, apreta y pichi duro na kadalaw. Dentro de este pader sila ay destroza con usted. Usted y Dios te mga anak. Ay hindi sila deja ni un piedra encima del otro con usted, kaya no este conoce con el día de visitación. El templo sagrado de Jerusalén ya queda centro de comercio en vez de un lugar de adoración. Cinco, 6, 7, 8, 9, 10. 25, 26, 27, 28, 29. Está escribido, mi casa un lugar para rezar. Ustedes se hacen con ese lugar de mga ladrón. Sandali ng mga animal! Kwenta ko nele! Kwenta ko nele! Llama mga guardia! Llama mga guardia! Y aumentó la oposición na mga líder de política y religión kay manada ta proclama con Jesús como rey. Sabe yo que mucho con él ta conoce como rey. ¿Un rey? Un rey del mga limosnero y mala mujer. Ya mira kami igual con él antes. Ta bene sila y sale. Y sila olvidado ya. No man bulak, sus seguidores ta creci cada día. Mga gente quiere con él. Y te pensale como rey. Ta dale yo con usted el aviso. Si este gente hay disturbo con el paso le, usted es responsable. Siguro justo le. Debe kita confrontar con el Galileano. Y cuando el mga hipocresía del mga escribo y fariseo haya continua le ataca, sus seguidores se aumenta también. Y el oposición de aquellos que condenale. Mientras na templo, si Jesús ya mira un viuda bien pobre, tadale dos sencillo. Bien poco lang se. ¿Puede ba usted dale más? Hablé con ustedes. Este pobre viuda ya pone más pa que con los demás. Kay sila ya dale lang el sobra del dila mga riqueza. Pero ele, maskin pobre, ya pone todo que tiene le. Habla canamón cosa derecho tiene este para hablar este cosa. ¿Quién ya dale este derecho? Ahora pregunté con ustedes. Habla conmigo si el derecho de Juan para bautizar de Dios o de gente. Cosa kita habla. Si habla kita sale con Dios, ay hablale porque man. Hindi ustedes está cree con Juan. Si habla kita con el mga gente ay gerya kanaton. Todo sila convencido que si Juan un profeta. No sabe kami dónde siya sale? Hindi tamen yo habla cosa derecho que tiene ta aseo. Tiene gente y hace plantación de uvas. Y entregan a trabajador. Y después ya camina por largo tiempo. Para cosechar con el uvas. Ya mandale un ayudante anda con el encargado. Para sacar su parte del cosecha. Pero mga trabajador ya golpea y no hay dale ni nada con él. Entonces ya mandale na otro. Pero sila ya golpea también con él. Ya se huya y no hay dale ni nada. Ya imbiale con el ikatres ayudante. Pero mga encargado ya asa iri con él. Y ya buta afuera. Y el dueño ya habla con él mismo. Cosa yo hace? Ay imbia yo mi único hijo. Siguro respeta sila con él. Cuando ay mira el encargado kay él taliga ya habla sila. Este anak del dueño. Mata kita con él y su riqueza ay queda diaton. Habla pa ka namo, señor. El encargado ya buta con él. Iya mata. Cosa el dueño debe hacer con el mga encargado. Ele ay vene y mata con el mga encargado y dale el plantación na otro. Cosa quiere decir el Biblia? El piedra que mga plantador ya desprecia. Amo el más importante con todo. Si quien cae encima del piedra ay quebranta. Pero si el piedra ay cae con ele, ele queda machacao. Maestro, sabe kami justo cosas te habla. Sabe kami usted gente te mira na otro gente, pero usted te enseña la verdad acerca del querer del Dios para la gente. Habla ka namon, justo ba kita para pagar impuesto con el emperador romano o hindi? Cuidado, señor, ta precurale ko'y contigo. Dale conmigo un sencillo. ¿De quién cara y nombre esté aquí? César. Entonces dale con César el cosas de César. Y con Dios el cosas del Dios. Cosas te hay contestar. Yaliga el día del pan no hay apuhan que talama sila el Passover. Y si Jesús ya manda con Pedro y Juan, prepara el comida del Passover. Bien quiere que yo man junto con ustedes na cena del Passover antes yo ay sufrí. Hablé con ustedes. Nunca he comido esta cena hasta el reino del Dios ay cumplí. Bendecido usted, Señor, oh Dios, Rey del mundo. Quien te lleva kanamon fruta. Sacaste y reparte entre ustedes. Ay hablé con ustedes, hendio toma este vino de uvas hasta llegar al reino de Dios. Bendecido usted, Señor, oh Dios, Rey del mundo, quien te lleva pan sale na tierra. Este de mi cuerpo te dale con ustedes. Haz este para acordar conmigo. Este copa el Nuevo Testamento del mi sangre, que hay derrama para de ustedes. Pero mira ustedes, el quien hay traicionado conmigo está aquí junto conmigo na mesa. El hijo del hombre ay morir conforme Dios ya decidí, pero terrible cosa pasa con ese traidor. Hindi se puede. Hindi se puede. Imposible. ¿Quién el traidor, Señor? El más alto aquí debe quedar menor de todo. Y el líder debe quedar como servidor. ¿Quién va el más alto? ¿El quien te sinta? ¿O el quien te sirvi? Siempre el quien te sinta. Pero yo junto con ustedes te serví. Y está ustedes conmigo no maga sufrimiento. Como mi tata ay dale el derecho conmigo para reinar. Ay dale con ustedes el derecho. Ustedes ay come y toma junto conmigo na mi reino. Y ustedes ay sinta na mga trono para reinar con el 12 tribu de Israel. Inuay gali, traidor. Simón, Simón, huí. El Satanás quiere tentar con ustedes. Para separar con el buen na malo como el cementerero ta separar con el ipa na grano. Pero yare sa'yo, Simón, que hindi perde de tuyo fe. Y si tú ay bira conmigo, hace fuerte el fe del de tuyo mga hermano. Señor, prepara yo sige contigo na preso. Y morí junto contigo. Table, Pedro. Este día antes de cantar el gallo ay nega tú 3 veces que tú no conoces conmigo. ¿Y anda ustedes afuera? ¿Ya falta ba ustedes algún cosa? No hay, ni un cosa. Ahora si quien tiene seno saquito llevará con ese. Y si no hay espada, vende un ropa y compra uno. Kayo ta habla. Escribido na escritura, ya trata con él como un criminal. Cosa escribido por causa de mío ay cumplía. Mira, tiene 2 espadas, señor. Bastante así. El jefe del magapadre ya planeaba pakimodo kita con Jesús. Y si Satanás ya entra con Judas Iscariote, uno del maga discípulo. Si Judas ya busca oportunidad para traicionar con Jesús. Si Jesús ya sale na Jerusalén, iya anda na monte para rezar. Reza que ustedes hindi ay kay na tentación. Si Judas ya traicionado con Jesús por 30 biluxen de plata. Si Jesús sabe que su muerte ay cerca ya por el pecado del mga gente, y él ya reza. Padre, si usted quiere, quita esta copa conmigo. Hindi. Na mi querer sino de usted. Un ángel de cielo y abuya con él para darle fuerza. El sudor de suyo como sangre que tamantulo na tierra. ¿Por qué usted está dormido? Levanta. Y reza que ustedes hindi ay kay na tentación. Judas. Con un beso lang ba tu traicionar con el Hijo del Hombre? Señor, ay usaba kami esta espada? Pronto, resta con él. Justo ya. Un milagro. ¿Necesita ba ustedes usar mag espada para arrestar conmigo? Junte con ustedes todo el día na templo y no hay man ustedes arrestar conmigo. Este de ustedes ahora para así. El trabajo del demonio. Arresta con él. Guarda bien con él. El mga soldado ya liba con él na corte y agangya que él el rey del mga judío. Este ropa de un rey. Habla ka namon, cosa pasa. Usted va a salvar ka namon, tu majestad. Ay salva usted ka namon. Este gente junto con Jesús. Señora, no conoce con él. Ya mirayo junto sila. Dios, qué humilde servidor. Pakimodo este ahora ta sinti. Usted uno di ila. Pero hindi yo. Sin duda esta gente uban de Jesús. Kay él de Galilea también. Sale aquí. No sabio cosa. Cosa ustedes está habla. Si Jesús ya bira cara iya mira con Pedro. Y si Pedro ya acorda cosa el Señor ya habla con él. Antes de cantar el gallo este día, tú ay nega conmigo 3 veces. Señor, tapidi kami. Hace tú conviene, según el grandor del Dios de poder. Usted, pequeña perdona con el diamond tatarabuelo cuando sila y anda contra con el Dios de palabra. Usted, quien estaba rabio canila, usted no hay destroza canila. Por causa de este amor canila y de esta fidelidad. No esté de canila. Adivina, kanya supla kong boss. Profesa, ken kung ay supla aura? Pwede ya si habla yo. Liba ko nila na konseho. Larga. Mga miyembro del Consejo Judío yaman junto para hacer pregunta con Jesús. Habla ka namon. Oste ba si Cristo? Si hablé con usted. Usted gente cree. Si yo he preguntado con usted, usted gente contesta conmigo. Desde ahora el Hijo del Hombre es sentado al lado derecha del Dios poderoso. Entonces usted, Hijo del Dios? Sí, yo ya. ¿Quién ya dale con él el derecho para hablarse? Culpable. Kita mismo yawi cosa le habla. Lleva kita con él con Pilato. Sí, lleva con él. Move. Y sila le con él con el Poncio Pilato, quien el más cruel procurador de Romano, el quien responsable con el maga crucifixión. ¿Y cosa que mujer aquí? Este hora de laga. Ya cuí kami con este hombre, estás el loco, na maga gente. Él hace estruendo na tiangue del templo. Cosa es su castigo. Sentencia con él. No hay razón para sentenciar yo con este gente, no hay razón. Él es culpable. Él habla gente debe pagar impuesto con el emperador. Y él habla que él es el Mesías, un rey. ¿Un rey? ¿Usted el rey del maga judío? Tú ya habla. Ya sale na Galilea, ahora ya venele aquí. Na Galilea? Este gente un Galilean? Si Ansina, si Herodes el cuidado con él. Takipale na Jerusalem, hindi ba? Liba con él con Herodes. ¿Quién usted que te habla usted? ¿Quién aquello está llamado usted maga discípulo? Mucho quien te habla que usted te hace milagro. Hace uno conmigo. Señor, él está así loco con el maga gente. Te llámale con él un rey. ¿Este gente? ¿Un rey? Tu majestad. Marca bueno con él. Lleva con él ulit un Pilato. Este es su provincia. Este gente, no hay cosa ya hace para recibir muerte. Latigaya lang con él y manda larga. Usted obligado libra ka namon un gente na este ocasión. Libra ka namon con Barabas. Sí. Barabas. Y afuera con este gente. Sí, libra con Barabas. Crucifica con él. Sí, crucifica con él. E boss, latiga con él. Cosa pa usted espera, Pilato? Él es Jesús. ¿Por qué estás atormentado con él? Con él, él es Cristo. Huele cosa ya hace. Alza con él. Pero sila mas ya grita duro que con Jesús debe crucificar. Por eso, si Pilato ya dale el sentencia y ya libra con Barabas, quien estaba na calabozo por el crimen de matanza y ruido, y con Jesús ay crucificar. ¡Atrás! ¡Hombre, atrás! ¡Atrás! ¡Sale aquí! ¡Sale allí con él! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Mira! ¡Sale allí! ¡Dale lugar! ¡Sale! ¡Eh, vos! ¡Sale en el camino! ¡Hable! ¡Sale allí! ¡Levanta! ¡Levanta! ¡Eh, vos! Cosa de vos nombre? Simón de Cyrene, señor. ¡Venemos aquí! ¡Corta la mano! ¡Eh, vos! ¡Carga con este! ¡Pronto, move! ¡Mira! Malo onele. Venía, dale camino. Mira, mira. Mira. Talura kami para Dios te, Señor. Toma este. Toma, Señor. Maga mujer de Jerusalén, no llora para conmigo. Llora para Dios te, y Dios te maga anak. Que si mga cosas ay sucede como cuando el palo fresco pa. Cosa ay pasa si ese ay seka. Dios ayuda con usted. Reza kami para contigo. Mobe! Aquí! Dali! Pronto! Pronto! Dali! Dali! Larga! Sige, medyo pronto! Pronto! Mobe ya! Mobe! Oste! Larga! Pronto ya! Sige con este. Alza! Evo, clava el paz acá adentro. Larga con el amaro. Perdona kanila, Padre. Kaya no sabi sila cosa sila taas eh. Ya salvale con otro, manda salva su mismo cuerpo. Salva Dios de cuerpo, si usted el Mesías. Abahalina cruz. Dale kanahon mira uno del de usted mga milagro. Y con Jesús ya crucifica na medio del dos ladrón, para cumplir el profecía como ya predicta 100 años ya pasá. Este hindi un ordinario de ropa. Taki, larga, no rompe con ese. Ay hablé con usted. Pestahan kita. Ah, ebo bien suerte. Cosa bo hace con ese ara gana bo? Un carátula ya pone arriba del de su cabeza, que ta habla este el rey del maga judío. Salva Dios de cuerpo si usted rey del mga judío. Hindi ba? Usted, el Mesías. Salva. Con usted. Y kanamon. No hay bobo miedo con Dios. Ya recibí él el sentencia. Igual de bo. Pero él no hace malo. Acorda comigo, Jesus, si tú ay bene como rey. Ta promete yo. Este día tú ay está na paraíso. Junto conmigo. Ahora a las 12 del mediodía, ya queda oscuro entero lugar por 3 horas. El cortina del templo ya partí entre medio. Padre, na Dios de mano. Ta comete yo, mi espíritu. Cuando ya mira el capitán el cosa ya pasa, él ya alaba con Dios. Gloria con Dios. De veras, este un buen gente. Si José de Arimatea, un miembro del Consejo de Judío, quien no aproba con la sentencia de Jesús, ya pide permiso con Poncio Pilato para sacar el cuerpo de Jesús para poner en la tumba antes de principiar el día de adoración. Perdona ka namon, tasigi kami con el cuerpo del Señor. Bienvenido. Vene, el sábado cerca ya. Temprano aga del domingo, maga mujer ya anda na tumba cargando maga ingrediente, kaya prepara sila. Ya mira sila el piedra ligidia, pero cuando ya entra sila, no hay más el cuerpo de Jesús. Porque ustedes te busca con el vivo entre maga muerto. No hay más él aquí. Él ya resucita. Acorda cosa él habla con ustedes na Galilea. El Hijo del Hombre necesita queda entregado na mano del maga gente y crucifica con él. Pero na ika 3 días, él ay resucita. Uwi ustedes, at piedra ligid ya. Ya entra kami. Y el cuerpo del Señor. No hay más. Cosa? El cuerpo del Señor no hay? I, das gente abuya kanamon. Mga anghel tabrilla. Como sol. Ya habla kanamon. Porque ustedes ta busca con el vivo entre mga muerto. De veras. Cree kanamon. Cree kanamon. Ya mira kami kanila. Anda ustedes mira. El tumba no hay más laman. El di aton Señor no hay más allá. Pedro, cree usted kanamon. Si Jesús se abuya con el dos del de su maga discípulo, y sila bien alegre ya habla con el los demás. El Señor de veras ya resucita. Él aparece con Simón. May kami conoce con él. Hindi na camino. Sino cuando ya partir el pan, ya conoce kami con él. Na Emmaus, que makaestrañar él talya. El paz está con ustedes. Porque ustedes malingasa? Porque mga duda taliga na de ustedes mga pensamiento? Mira, el di mío magamano y pies. Mira que yo usted. Agara conmigo para saber. Que el espíritu no hay laman ibukog como tamira ustedes que cheneo. Esta es mga cosas yo te habla cuando junto pa con ustedes. Que todas cosas escribido en la ley de Moisés y del maga profeta y del maga salmo necesita sale verdad. Esta el cosa escribí. El Cristo debe sufrir y resucitar entre muerto y ca 3 días. Y na su nombre, el mensaje del arrepentimiento y perdón de maga pecado necesita predicar a todo maga nación. Principian en Jerusalén. Ustedes el testigo de este maga cosas. Yo mismo te lleva el promesa del mío tata para con ustedes, pero esperan a ustedes na ciudad. Hasta el poder sale arriba y abajo con ustedes. El Dios bendice y guardia con ustedes. Todo el poder ya dale conmigo na cielo y na tierra. Anda y enseña con todo el mga nación. Bautiza kanila na nombre del Tata, y del Anak, y del Espíritu Santo. Enseña kanila el todo el cosa y manda con ustedes. Yo está firme junto con ustedes hasta el fin del mundo. Amén. El tumba donde el cuerpo de Jesús se pone, no hay más laman. 3 días después el de su crucificación, él le resucita. Él es vivo. Quiere le entra na de ustedes vida. Si Jesús si habla. Yo el resurrección y el vida. El quien ta cree conmigo, mas quien él he muerto, él hay viví. Cerca 2000 años ya pasá desde si Jesús se resucita del maga muerto. Él es vivo hasta ahora, como el más grande y más poderoso influencia na entero mundo. El maga alto persona de otro siglo, maga líder y maga maestro de ciencia, filosofía y teología. Ya buya y ahora no hay más ya. Pero si Jesús vivo hasta ahora, él es el bien único persona que ya viví. Su nacimiento único, el Biblia ta habla kanaton, él ya nace de la Virgen María. Su vida único y más pan ordinario, ya bibile un vida sagrado, sin pecado, y ya hace magagrande milagro. Su mensaje bien único, ta ofrecele amor, perdón, y un nuevo vida con todo quien ay cree, y recibí con él como Dios y Salvador. Si onde man el de suyo mensaje llega, nuevo vida, nuevo esperanza, nuevo intención de vivir, que ya resulta. De suyo muerte na cruz bien único, 2000 años ya pasa, el Dios se envía de suyo único Hijo para que da sacrificio del pecado de toda la gente. Él ya muri para con ustedes. Su resurrección bien único. 3 días después de su muerte, el más extraño suceso ya pasa. Si Jesús ya resucita. Su nacimiento, de su vida, de su muerte, y de su resurrección, ya dale mira que exacto el cosa él ta habla, que él es el anak del Dios, el Salvador de toda la gente. El mismo Jesucristo ta viví este día. Quiere le entrana de ustedes vida, perdona de ustedes pecado, y dale el poder para vivir de abundancia. Uwi con el de suyo palabra. Vene conmigo, todo el quien ta sufrí y ta carga pesado, y yo ay dale con ustedes descanso. Yo el camino, el verdad y el vida. No hay quien ay anda na mi tata si hindi pasa conmigo. El Biblia ta habla, kay todo ya peca y apalta na gloria del Dios. Y ta habla también, el pago del pecado amo el muerte, pero el regalo del Dios amo el vida eterna por medio de Jesucristo. Cuando si Jesús ya muri, ya pagale el castigo del de ustedes pecado. Ahora, Él es preparado para entrar na de ustedes vida. Uy, yo ta para na puerta itamantuktuk. Si quien ay uy conmigo y ay abri el puerta, yo ay entra con él. Para sinti el su amor y perdón, y recibí vida eterna. Recibí con él como un sacrificio del Dios del de ustedes pecado, y invita con él entrar na de ustedes vida por medio del de ustedes fe. Si este el deseo del de ustedes corazón, puede ustedes rezar el rezo de fe, y si Jesucristo ay entra na de ustedes vida. Este un ejemplo de rezo ay habla yo una. Señor Jesús, necesita yo contigo. Gracias kay tuya muri na cruz para de mio pecado. Ta abrió el puerta de mi vida y ta recibió contigo como Dios y Salvador. Controla de mi vida y hace conmigo el clase de persona que quiere tú y yo ay queda. Amén. Si este rezo ta expresa el deseo del de ustedes corazón, reza ustedes este ahora mismo donde man ustedes parte. Reza junto conmigo. Señor Jesús, necesita yo contigo. Gracias kay tuya muri na cruz para de mi pecado. Ta abrió el puerta del de mi vida. Y ta recibí contigo como de mío Dios y Salvador. Controla de mi vida. Hace conmigo el clase de persona que quiere tú y yo ay queda. Amén. Ahora que reza ustedes este rezo de fe y a invita con Jesús entra na de ustedes vida, puede ustedes asegurar que ya entrale, kaya promete ele si ustedes ay pidi. Puede también ustedes asegurar que el de ustedes magapecado perdonao ya, que ustedes magaanak de Dios y tiene ya vida eterna. Si quiere ustedes experiencia el vida abundancia que él ya promete, conversa con él todo el día na rezo. Descubrí su plano maravillosa para ne de ustedes vida si ustedes ay lee el Biblia. Iman junto con otros quien ta ama y sigue con él. Finalmente, acorda firme con su mga promesa maravillosa. Yo nunca ay deja ni abandona con ustedes. Yo ay está firme junto con ustedes hasta na fin del mundo.